Antide mirongba grijok. Mai dakon namgnok an·chingara. Mai dake dakon namgen. An·ching dake dakana. Jara bipana phone ka·atena sa dake mingtolatena. Inon an·chingde cross-de man·aigen. Oe namgen namode. Man·aigen. Inon bia sani neng·bagnok. An·chingde cross gimikkon ka·na man·aigen. Man·gen. Jakkoba cross-ba dongja, kam ka·naba man·ja. Da·ode mai dakon namgnok an·chingara. Bajal dongjok. Phone ka·atebada. Anti gnina sa namjengana ineming phone ka·atebada. Inon jara bipa i·bagenba. Ong·aigen. Dong·bakon agane jokna. Ong·aigen. Ka·atenina. Phone ka·atenibada. Anga ka·atenina. Ring dong·achim receive-jenga. Man·engama? Man·ate. Ia phone-ba. O, angade maibachi re·angachimde, bajalchi. Aia. Oe. Tangkade paisade dongja angade, dakoba badakuna. Rade. De, dakor donchengata bang·a yang inigen. O, rade. Jomgipara. Ian nokkoa. Samrangde kama. Kaoba namja. Dakko namja rama. Maiba nikja nikaji. Iru. Oagan. Ian napang inebo. Kuriama me. Oi, jomgipara, angara nang·ko ma·siengama? Ma·sija. Maisa jomenga? Okrang gimik dake gal dakna. Aya. Ia rama ia gita dake mande ja·kol gnangkon mande ja·kol gnang ijeng ijengenga. Bikmawan. Ja·sik ma·sia. Aya, tate namjabengatera. Prak prakni ja·sikkon ma·sia. Angara nang·kora gimikkon ma·siengama? Ma·sinja. Ma·sinja. Angara bilakengama sa? Angade bilakgija. Aya, dakode. Da·o sama matgen. Ja·sik prak prakkon ma·sienga. Da·o sama matna. Aya, ti sade musu dok. Mirangba, chirangba cha·anjama? Aya, aya, te muskil dongna singja. Samde akprot tata nanggendera. Anga da·o samde ra·atagen. Noksa nokkonkon gariatagen anga. Namaigen. Namaigen tera. Aro ki·si pongaba nangana dakpanate. Aro bana dokai gipatna. Ai, chikatna era. Namaigen te wa·ding mia te tera. Wa·ding mia haite. Muskong ding dukta. Dakenga, ja·sik prak prak. Bao, ia puron ka·atnanga. Matinga. Oe, bao. Jeng jeng ngap kemakan mandi sakon. Bao, anga ka·atna. Ia mandeni ja·si man·saha, ia kemakan rama inga. Oe, polpol ingama, me·tik dake. Polpol inga. Mi gipok. Songa dake, polpol ingama. Gipok inga. Oh, ra, ia namaigen, da·o, ia sam ka·atengjok. Okemek man·chan. Oe. Manam inga. Ia de, ia de dakpok ba·ra susi kaja, ia de wa·dingchi kaosa namaro. Ja·sik iprak ia, oe. Ma·singaro. Wa·dingchi kao namaigen. Rama iman. Miba chanjama. Mi chana sikanja. Dakode bilong kalengade angara era. Mijimilni bi·sani cha·anikan cha·na sikanja. Aya, baita antignirang ong·jokma. Mi cha·gija. Bilsi lak to ong·jok. Da·side. Am. Am. Oe. Ia tango sanigiparangni tangkarangko name ra·bikene. Ra·biken. Oe, ia, ba dake, ba tangka gri paisa gri bai hate. Iska nokon. Nang iba nana mittelanja. Oe. Nama namja dakkoba aganatna bijokne. Ade man·dika. Agan. Ian aganatna bijok. Oe, ian samara tarie donangjok namaigen. Na da·alma knalan namaigen. Namaigen. Ne? Anga tangka gri paisa gri paia. Ra, ra. O ramachi bajal iming imingchi paia sokona? Agan, agan. Oe, dakemina tangka gri sona gri. Ia nade bajalchi ang imingchi ianga. Ha. Tangka nangja. Oe. Ra mittelanja. Ia 200 mangmang niangainjok. Ade. Ia nok. Namjaoba phone ka·atna bijok, ne? Ra, ra, ra. Oe. Ia naganangia. Namaigen. Ton namaigen nok. Oe. Iskaigen nok na. De. Igen nok na. Ya. Igen nok. Da·oara. Iangjokma? Iangjok. Iangjok, iangjok. Am, jato. Bichi lakanya nangkin. Baita to nangkin, baita to nangkin, nangkin. Baita apa? Ini, baita hadal nangkin. Tapi bichi lakai sen tu chana ringna man·gi. Nirongba grijokcham. Ia, 200 hante. Ia, 200 ong·a pumai. Nirong chinirangde man·gen. Chidi chi kuatalde man·e nok paji mariatnade. Ne, dakode rusoba anga bajal iangna ne. Denggu chala jutan chidi man·joari. Oe. Mai jokon jona. Ne, maiko ra·bana, pura. Mai maiko chirangko ra·babo, mirongrangko ra·babo. De, dakong ode, na. La. Ia me·dik sam·dikrangko napde rusobo. Chirangko ku·sobo. Oke. Bajal chidi anga ra·ba. Tartak ribok ne? Oe, ribok, ribok. Benba kg 8 ra·babo. An·chingde tugianiko cha·na nanggen. Mirongrangde ia man·bajok. Baita kg man·bara? Kg 10? Matchuara dal·de dokjana wakde bang·a wakrang. Matchu ben ra·baboni agana chimin nangkra. Ra·bajok den·gipa grina. Ong·aigen daketo. Ia noko donatnama, ia sa·ro donatnama? Sa·ro donchai bo isap ka·na nangka. Ande, maikana, tugiani gima an·chingde cha·na ringna man·jokro. Oe. Aro chiba ringgenchim an·ching chiba ra·baniko lakona. Chiba ra·bo·changa. Ua stolkon rim·angana. Da ia mangmang gitchabaijok ha. Oh, ong·aige. Da, da. Cha chiniko nang gitcha nangarata. Nang·ni togena sapa. Ichi an·chingde dal·da antike mikchu ong·ataijok. Ong·aijok an·chingde. Aro mikka antiba maiba dake tangka paisa man·jok dake ton·taena. Oe, dake ton·ena. Nara me·dikkode natamai. Natade natachim hai. Mitam natam, mitam. Mitam mangara. Iarangan.